أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikamba nde murungao harumwa i CDN, Comores Dunia News. Hudjiliya Ndzuwani Info Monde, La Première, hudjiliya Habari za Comores, hudjiliya Chaîne des Comores. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo, risidja rilaguwe mada ilo muhimu kabisa kabisa, baanda ilio makaritsorenga dakika nyengi be, dakika ntsanu tu. Au hendelea sita, ta upara 10, itsidjo ipare. Be karisi mrengani wakati wanyu harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rabusi, muhuu wa daula Raisi Azali Assoumani, na mdrumshe wahe Madamu Ambari, ambushurani tsumu ndjema za kheri na baraka, pia makomori ikao amba nde mlio mwendze na hunu mlio ndrani. Mvitse ntsumu ndjema ya kheri na baraka na afya. Na waya simwambiani tsena amba itsumu ini, muhuu wa daula Raisi Azali Assoumani na mdrumshe wahe, apvamodja na wanyu, hasi karite zontsi, insha Allah taala. Watukufu, zo rakodjo zilaguwa pvani, nde uluhu ya mahadisi ikamba nde yapvira Mwali, ini irongolwa amba husherehi, ha mahabilio madziro ikamba nde yakohabiliwa amba isherehi ini kayina ufanyishiha, ne ile yo amba ifanyishiha en succès, ritsovirisha mpapvi harumwa pvandre ho. Rivishe mpapvi Abu Ayadi, mengoni mwa wanatsa ikao amba wao wadjitolea ha usaidia ntsi ini, ha udéployer za avion zahe, ili zirumishihe daula ya Komori, irumishihe na maranya. Risibu, ritsovirisha harumwa pvandre ho. Ridjo rivirishe na upande wa Samra, ikao amba la Diva, le Ramar Lezini, nde alio baoni, karaparo ngia harumwa emada yo be, ritsoivirishiha ha ushashi, ili djoreledze zo zilo kama nde rizifikiria watukufu. Watukufu, isherehi ya Mwali ha uhandrisa, ipviri harumwa amani na usalama. Yende mana rongowa pvanu amba muhuu wa daula Raisi Azali Assoumani, wa maîtriser masiwa yani, amba nde yo manne. Raisi Azali Assoumani, waye katsodjuwa décider ntrongo amba asifanya, pvaka madhwara itsoko yontsi. Mana Raisi Azali Assoumani, wetwalia mbali. Kabla waye ufanya ntrongo ile wetwalia amba introngo ini itsokana madhwara, ketsokana madhwara. Na ika umono amba aitwalia ha umo wahe, ipvo aja a exploser. Pvapvo udjo amba introngo ile yofanyishiha bila pvo kapvaka madhwara itsoko yontsi. Yari nisubutu rongowa amba harumwa maraisi yalo pvani yapvira harumwa ntsi ini. Raisi Azali Assoumani waye mongoni mwa maraisi ikamba ye mapisa. Ye mapisa, nde mana rimwona amba le puissant Azali Assoumani. Mbaba mlezi wa masiwa kwezi. Waye aitwalia ntrongo amba asifanya, waye ifanya, na aifanya, pvo kapvaka madhwara itsoko yontsi. Erihabiliwa, na we intimider wa harumwa ze réseaux, amba lisuwu la twaifa kalitso sherehilwa ha isuku larongolwa, mbana ritsobubulwa, ritsoulawa, litsomenyewa. Risubutu rimwambie namba isherehi yepvira harumwa amani na usalama na wa Mwali wadja wengi. Wami tsika sur place. Harumwa upande ikamba pvaka parla na kapvapvo, wantru washe. Na walo ko bihatari, walo Mwali. Walo Mwali wengi ni waka, upvandre umoja unu nako filmer hunu, wana ukade wadjeni. Ntsaribaleza ulo kamba, mwa place ule ulaka mtiti, wa uvinga wantru wale. Be, heureusement mba, wantru wakana i protocole, washindri, wafanya namna mba, wa Mwali wadja, wo waka wengi rana wasi wa Ndzuwani. Ile mana ripveshela marahaba wa Mwali. Ripveshela marahaba. I namna warenga muhuu wa daula Raisi Azali Assoumani, rangu mrenge wahe aéroport. Rimwamba namba wa Mitoni, pvwa wantru wakontila vocal anonyme, na unangishia amba, usende Mwali Toni be wenda Mwali usundo waula waufe. Na pvapvo, nde pvani nimwambia namba, nsimwambia namba wa Mwali, tsimvoshilani marahaba, na umwambia namba wanyu wantru ma solidaire, wanyu wantru watukufu. Mana d'ailleurs, wami hungia Mwali tu nafsi yangu aéroport. Tsilahiki wafete, na ma agent ya aéroport ya Mwali. Tsilahiki wafete, ta wakati nadja Place de l'Indépendance ya Mwali wa Mitoni, na kuwaniwa. Na kuwaniwa namna ikamba kakula mtru atsa nirenge nke hahe. Kakula mtru akotsa nilawe loteli nende nale hahe. Wo wa Mwali, wakoniwania. Hawukamba, wo na jitihadi yangu nifanya harumwa ze réseaux. Na pvwalo mba kaparo no na bonda nono sur place, wadjiviwa. Contraire ile nakwambilwa mba ntso bubulwa, ntso ulawa, ntso fanyilwa kadha. Basi simwambia mba, ntrongo zipviri harumwa usalama na amani. Muhuu wa daula, adja haka pvwadi hauzi. Rizini. i podium, risha harumwa ishuhuli, kapvwa idjiri twabu itsoka uyontsi. Risivushila marahaba Mwali djitihadi ikao amba ndo ifanya harumwa isiwa sha Mwali kwezi. Na wambia amba muhuu wa idaula Raisi Azali Assoumani wajau, amfereshani, amvaharani, amtukuzani, hali mwamtukuza, na hali mwatukuza litengwe le kamba ndela kavali, utukufu. Pvapvo rilawa harumwa upande wu. Pvandze ile makartsi na kavwengi. Rivushile marahaba Abu Ayad, umuhuu wa Royal Air. Mwana msudjayi mkomori, ikao amba djitihadi yahe nde ifanya. Apara namna ya hukamba ashina avion pvani, weke wahe. Mwamtsa wa 45 ans, pvamoja na directeur Slim. Ikao amba undo mwana ikao amba nde arenga i direction ini aendesao ze habari zini, harimwa Royal Air. Ikao amba ye avion zini zoenda zo mbili, zilera zontsi, bila kapvuna twabu itsoka yontsi, itrongo, amba zini ze avion zimvinga muhuu wa idaula Raisi Azali Assoumani, ivinga wanasema Comoriens. Rivushila marahaba Abu Ayad. Na uhambia amba wasi, ndrungu yatru turitsa hau duniani pvani, Mwezi Mungu aupve maesha mengi ya heri na baraka, Mwezi Mungu ajalie utukuze, mara ale utukuzao. Abu Ayad we tukuza wantru watukufu. Abu Ayad wa Royal Air we tukuza ma journaliste pia, ama tsi nde Tony tu. Mana ntsusubutu ndrongo amba lien yangu na Abu Ayad, yo kaisina mnyao duniani pvani. Be, na mutsa nangalia harumwa ma journaliste yasalia tsena tsipara amba pareillement. Pvapvo na wasalia wale mabavuni, waina Slim, ikao amba unde directeur wa agence, o Moroni, simu mwambiane accueil wantru wanu wananu wo waili amba Mwezi Mungu ahentsi harumwa daraja ntrini. Pvapvo, zo nde za muhimu rako virisha harumwa Royal Air. Risijo virisha harumwa upande wa Samra, la Diva kwezi. Rambia amba, wantru ikao amba leo, mkentsi pvapvo haumfedhehi Samra la Diva. Rimwambie namba zo kazirendwa. Tsena zo tsi ruhulika za sho binadamu. Be, zo ziristahiki wasi ma Comoriens. Wasi ma Comoriens, réseaux zini rizirenge, hawanyawe, zini za utia ankili, za hawanyawe zo somesa mipango mengi na ilimu. Hatru hunu ze réseaux zini zirenge amba hazi hatru ufedhehiana, na hulihidzana, na utsone zinguo, na utezana sheri. Wasimwambiani, wantru ikao amba nde mfanya ulaanifu, wa umlihidza la Diva. Mtrumshe ikao amba muhuu wa idaula Raisi Azali Assoumani we mtukuza. Mtrumshe ikao amba wena mastaha harumwa upande wa madjimbo ya utamaduni. Mtrumshe ikao amba waye uvendze ntsi yahe, mana we towa billet zahe, personnellement, we kaliviwa billet wela Farantsa, pvamoja, pvwaika activité tsoko yontsi ya pasana na ntsi, la Diva Samra we cotiser marque zahe aja tukuza li shuhuli iyo. Owo mtru wa utukuziwa, wotsi mtru wa ufedhehilwa na wotsi wa adabu. Bali, jo para amba risipara na yatru walo harumwa ze réseaux. Ikao amba wanya watru wao, wanya wa dziro, mana ritso rongoa amba dziro wontrini, wasubutu, wenda wapara wantru, waiwadzisa amba Samra kasha kupa mali. Wasubutu wenda wapara Warabu, Warabu wala kopeshe zuntru. Ikao amba wanu pia wantru wojo ngia munu, Warabu wale, ikao amba wale, riso wajua hali yao, ma Égyptiens wale. Wokana zuntru wokopesha, rangu télé, ta zuntru, ta zo, ta zo, ta zo, ta wasi hunu Ndzuwani, no woja hunu. Mana ta minhum wami, waparu nkopesha tiani ya zuntru, yapasana na 400 000 francs, ini rongolwao 900 euros, 800 euros, ne tshindi tsena namna tati zilivi, zinzile zinibakia. Iyo nde hali wantru waenshi, basi. Pvapvo wasipara wantru wao, walawa, wajapara wa ma Égyptiens wasi wadzisa amba Samra, kasha mrengani zuntru. Samra kakasha mkopani mali. Zo, affaire za shu, uteze fsheri, zala harumwa binadamu. Zo affaire ikao amba, zizo zitumpu mpaka, na huambia amba, wantru marenge beramu ye ntrongo zo, karisi mvumbua ni be msidjijua mana, shika wainda wa mtsi vumbua mtru, be namna ikao amba, nde namna nidjelezo tasaruka, amba mtru wa djisante visé. Na mwambia namba, zitwabia marlezo, zo twabia ndziro. Hukamba leo ripare personnalité ya mtru. Rilao randa idzisa wantru, raidzisa majirani, raidzisa wadjeni. Amba Samra kaorenga kadha, Samra kaorenga kadha. Ili, jo rihime harimwa ze réseaux rimfedhehi na mtsovu adabu na mteza sheri. Usipara wantru, amba ihadisi yoyo, kaya wahusu. Hadisi yoyo ni kamba hata kaya wangia, kaya wahusu, ntsa bila ko be wadjitia harimwa ze réseaux, wairenge, haumfedhehi umwana unu, haumenya sharafa shahe, neriliwa amba, Mwezi Mungu arongoa amba, mtru atukuziha, watukuziha, kapvasi mtru oshindwa mpwa osheo, kapvasi mtru oshindwa menya. Ngetsa rongoa amba, Samra, ule Mwezi Mungu amtukuza, na Mwezi Mungu ndamdjaanlia alo haina namna ile, na kakula mtru atsake haina namna ile, ajuruhane, akena mastaha, na mie nde Mwezi Mungu, mana Mwezi Mungu nde atozi bahati zini. Be, tsi mwanadamu. Apvo, wantru wao, wasubutu walawa waingia harimwa zibanki, waingia harumwa majirani, waingia harumwa wandzani, mwaedzisa amba kamsisa mdru aka. Zo twabia za shiupeu, zo twabia za shiunaswara, zo twabia za shiuvungufu, zo twabia zikao amba mwana mkomori. Kaya lazimu leo wasi radjirenga, radjivinga harumwa comportement mauvais yo, yo comportement très mauvais, amba lazimu wani wasi rilo harumwa zi réseaux, risibabaihe réseaux zini zarirenga mateka, ratishilia mparo, amba ntso dailia ne unlive, ntso dailia ne unfanye djau, ne umtsovo mnya wa adabu, umfedhehi, na ntrongo ikamba kena mana. Wami, Tony, wami Cavani, tsaparo lihidza mtru, tsaparo fedhehi mtru, tsaparo ngia harumwa famille ya mtru, tsaparo ngia mtru harumwa vie personnelle yahe. Contraire, wanyu wona vavo, namna nshefune wao, namna nkadzo ntrambo, namna ndénigrer wao, amba hari vale nilemewe na zo nizifanyao, nilemewe na Rais Azali, nilemewe na zo ikao amba muhuu we dola dja nimrenge fete, nilemewe na isiasa ya Azali, na mi tsirongoa amba baisha mtru akorenga zinguo zangu zini azitowa, anda nifanyia porno, arenge shitswa ashangiha, arenge mtrumshe amwentsi vavo amba unde Tony nda afanya twabia zini, ne ika yatso ngia hunu ya nlaha hunu, na wamva nasi katsisiki bila tsolisha, mana muhuu we dola Rais Azali Assoumani tsipara amba ule nde président, ikao amba ule président mwema, ule président ikao amba Mwezi Mungu amtukuza ulimwenguni vani, ule président ikao amba arivinga mariziki ya duniani, ule président ikao amba kapaka bwa paro ka président, angadza na marainya ra na wayi. Watukufu wakati raka Mwali, harumwa podium, hau mali djavani. Wa Maore wakorema vavo, vwala wa umoja. Alawa tribune. Na kamono seniyo, alawa tribune umoja wa Maore wakorema. Adjitowa, weka dji hatru hunu amba président we kaparuha na tu, bila mtru kaende tu anda msika, au mtru hatru nike ikiri. Be waye, alawa, adjitowa tribune, harumwa i podium raka na Mwali zuzi, alawa hundro mpara muhuu we daula hule, wantru wamone tu ivo mtru la rangu hata, wa mtru neti shanga, amba mtru la kunofanya ntrini. Ba ule mtru djedje, tadja tsipara amba ule nde ma artiste wa Maore wakabarua kavale, nda alawa, akono mba Azali mhono wa hadisi. Wakati mtru ule ashuka, harumwa i tribune, alawa humzungu wa Azali vana kentsi. I sécurité na gendarmerie, na wantru ikao amba ndo waka vavo, waranguha humpushia mnyaole. Waranguha humpushia mnyaole. Mana ntru kasizwa zanzima kanazo. Be, muhuu we daula ahimi, amba amba, he, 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 namlishe. Ambe sécurité amba namlishe uwacha mpare vani. Iyo roho ndjema. Ile geste ndjema ya Azali ndjivia. Ambe sécurité lamba, he, he, namumlishe. We Azali takasho amba mtru lazo mfanya ntrini, lazo mfanya ntrini. Aruhusu amba namumlishe acha mpare vani. Na kamuyono i video. Basi, mtru ule, artiste ule, alawa, anana mpara président vale, wakentsi. Wahimi wahadisi, watriana meno ntsingoni, wafanya geste ndjema zao za shibinadamu, watirwa mafoto, wafanyilwa zile, madamu no mafoto, ile nde ndrongoo ramba ule petit président amba, djeli ka mtru wangina ka atsokiri hadisi ile be, ivo lamba Azali we ivendza wantru, Azali ule mbaba, Azali na roho ndjema, Azali we ivendza marainya, ala kulli hal. Amrenge fete. Arengwa fete, i podium iviri fete. Ingeti vavo para vavo nto sana, salamu djila hanyu. Na mwambia Azali, Mwezi Mungu ambe maesha mengi. Mwezi Mungu adjalie mtrumshe wahe Madame Ambar, SGG, na bweni watru mtukufu, bweni Yasmine, Claude Ben Ali, Mirwadi, le président de l'Assemblée, Moussa Dran Abdou, Belu, hujile amsaidie, hujile gouvernement kamili Abu Ashrafi, usimvoshela ni marahaba, asantu, na mne kamari mwavinge ntsini, na Mwezi Mungu adjalie mwivinge ha salama na amani, insha Allah. Marahaba nyingi. Topara vavo nkaya vamwedja na journaliste Tony, ha faida ya CDN Comores Dunia News, hujile habari za Comores. Marahaba.